Қазақстан ұлттық баскетбол федерациясы 2023-2024 жылдарға арналған маусымының 32-ші ел чемпионатын өткізеді. Демеушілер мен серіктестерге баскетболға қосқан үлесімен қолдауы үшін алғыс білдіреміз. Қазақстан Республикасы Туризм және Спорт министрлігі, Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қор акционерлік қоғамы, Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиада комитеті, Саат қонақ үйі. Зенді қақ кез тегізбей тұру, көмек керек десе шүкру, адам болғасын шек бүгем тұлу, жеңіз біз есебін білесін, әркес сұн болады айта, келі спортында бірақ қайтпай. Көзіңе шоқу, күрегің ояу, сенді мұң ол болсын, тұғырдың бәрі, сенікі сенді мұң ол болсын.
Thank you.
номер первый Назим Адылбеков, номер десятый Руслан Измайлов, номер 14 Али Исаболов, номер 99 Кишон Абу. Thank you.
площадке номер
Yeah.
Қазақстан ұлттық баскетбол федерациясы 2023-2024 жылдарға арналған маусымының 32-ші ел чемпионатын өткізеді. Демеушілер мен серіктестерге баскетболға қосқан үлесімен қолдауы үшін алғыс білдіреміз. Қазақстан Республикасы Туризм және Спорт министрлігі, Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қор акционерлік қоғамы, Қазақстан Республикасы Ұлттық Олимпиада комитеті, Саат Қонақ үйі.
Thank you.
футбольного клуба «Ертыс». Қазақстан ұлттық баскетбол федерациясы 2023-2024 жылдарға арналған маусымының 32-ші ел чемпионатын өткізеді.
Демеушілер мен серіктестерге баскетболға қосқан үлесімен қолдауы үшін алғыс білдіреміз. Қазақстан Республикасы Туризм және Спорт Министерлігі, Самұрық Қазына Ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамы, Қазақстан Республикасы Ұлттық Олимпиада комитеті, Саат Қонақ үйі. Зенді қақ тез тегізбей тұру, көмек керек десе шүкру, адам болғасын жек бүгем тұлу, жеңіз біз есебін білесің, әркес сұң болады айтар, келі спортында бірақ айтпай. Көзіңе шоқу, күрегің ояу, сенді мұң ол болсын, тұғырдың пәне, сені кө, сені мұң ол болсын.
Қазақстан ұлттық баскетбол федерациясы 2023-2024 жылдарға арналған маусымының 32-ші ел чемпионатын өткізеді. Демеушілер мен серіктестерге баскетболға қосқан үлесімен қолдауы үшін алғыс білдіреміз. Қазақстан Республикасы Туризм және Спорт министрлігі, Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қор акционерлік қоғамы, Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиада комитеті, Саат қонақ үйі. Зенді қақ кез тегізбей тұру, көмек керек десе шүкру, адам болғасын шек бүгем тұлу, жеңіз біз есебін білесін, әркес сұн болады айта, келіс көртіңді бірақ айтпай. Көзіңе шоқу, күрегің ояу, сенді мұң ол болсын, тұғырды.
Мирабек Шамурадов получает первый фол. Thank you.
Номер 10, Руслан Измайлов.
Thank you.
Қазақстан ұлттық баскетбол федерациясы 2023-2024 жылдарға арналған маусымының 32-ші ел чемпионатын өткізеді. Демеушілер мен серіктестерге баскетболға қосқан үлесімен қолдауы үшін алғыс білдіреміз. Қазақстан Республикасы Туризм және Спорт министрлігі, Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қор акционерлік қоғамы, Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиада комитеті, Саат қонақ үйі.
Вадим Петров на газе спортивный молот. Тебе просто говорю. Thank you.
Thank you.
Ирабек Шамуратов наказан техническим фолом. Это его третий фол. Thank you.
Thank you.
Третий тайм-аут во второй половине встречи использует команда баскетбольного клуба «Барса Атерау». Қазақстан ұлттық баскетбол федерациясы 2023-2024 жылдарға арналған маусымының 32-ші ел чемпионатын өткізеді. Демеушілер мен серіктестерге баскетболға қосқан үлесімен қолдауы үшін алғыс білдіреміз. Қазақстан Республикасы Туризм және Спорт министрлігі, Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қор акционерлік қоғамы, Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиада комитеті, Саат Қонақ үйі. Адам болғасын шек бүгем тұлу, шеңіз бес есебін білесің.